Tadi, ha, nyoe lôn teumanyong bacut bak Dalen Payong. Jadi pakri droen roh teuingat lôn keu Dalen Payong? Jadi kodang watèe tapeugèt keudeh u Puncak Tabihon. Puncak Tabihon, saboh carita. Saboh carita. Jadi soe ngon Dalen Payong? Dan ngon Dalen Payong Teungku Mat Kaco. Dalen Mat Kaco. Dalen Mat Kaco. Keudeh sidroe tuan Honda. Tuan Honda. Oh, ya. Jadi peue keumeunang tanyong? Jadi lôn keumeung tanyong mengenai penyelesaian Aceh. Jadi dari semenjak DOM hingga trok bak konflik. Konflik nyoe lé. Konflik nyoe lé nyang besar-besaran lé. Konflik GAM nyoe. Konflik GAM nyoe lé. Jadi baik nyan pembunuhan segala macam, trok bak peunan penyelesaian masalah HAM. Tapi ternyata jih hana lagèe nyan mantong. Ya. Jadi, kalau tentang masalah penyelesaian Aceh, dari semenjak DOM sampai kepada gerakan Aceh Merdeka nilai, Ya, ya, ya. Jadi sangat le nyawa manusia nyang ka korban, sangat basah ka bumoe Aceh nyoe deungon darah. Deungon darah. Tetapi penyelesaian jih kon hana sapeue. Hana sapeue. Cuman damai-damai mantong. Ya. Ada na babah nyoe na takalon penyelesaian HAM, tetapi penyelesaian non yudisial. Jadi, kalau pendapat lôn, nyoe sesuai pilkada gubernur ka toe, kalaulah misal jih lagèe Mualem Zulkarnain Manaf singoh bisa terpilih menjadi gubernur, taharapkan, kalau pendapat lôn, taharapkan untuk menuntut satu hal, yaitu hal baik itu kelompok, baik itu berupa negara yang telah melakukan genosida di Aceh. Jadi, pat tuntut nyan? Jadi nyan, nyan tatuntut nyan di Belanda. Oh. Di Belanda bak pengadilan ICC. Ya, ya. Bak pengadilan ICC, tatuntutlah adalah sebagai pelaku genosida di Aceh. Baik di masa DOM, baik di masa konflik Aceh nyoe. Ya. Jadi, lembaga pengadilan nyan lah nyang mengadili, nyang mengusut. Nyan, apabila pengadilan ICC Belanda bunoe menuntut sebuah lembaga atau sebuah peunan siji konstitusi yang telah melakukan genosida di Aceh, arek nyan lah Aceh nyoe untuk tapeuseuleusoe. Oleh nyan, tentang masalah kemerdekaan Aceh, jadi, ulôn rasa, ia harôh berjenjang. Ya. Dari aneuk nyoe sa, dua lé, barulah trok kepada nyang keulhèe nyoe baru trok kepada kemerdekaan. Tapi tuntut ilèe, tapeugèt lé tentang masalah taangkat sejarah Aceh. Pakiban seubeuna jih sejarah Aceh. Ya. Karena lagèe nyoe, Aceh nyoe ka dipeugah nanggroe, negeri. Ya. Ka, jadi, na sejarah. Karena geutanyoe beurani untuk tapeugèt saboh peukara, karena na sejarah. Contoh kupeugah, kalau non na lah sebidang tanah sawah, jadi meupeukara deungon sidroe ureueng. Jadi, droe hana neupeu sejarah. Ketika sinyoe gugat, droe hana bisa peugah haba. Karena hana seubeuna sejarah tentang masalah paya nyan. Tapi ketika droe neuteupeue sejarah tentang paya nyan, ureueng chik droe nyang po. Nyan. Bataih sagoe jih na bak tingkeum. Keudeh na lueng. Lueng nyan dikueh lé sikulan. Nyoe sagoe nyoe na pusu. Kon beurani droe alah peunan untuk meupeukara. Tapi ketika droe hana teupeue nyan, pat peunan umat. Hana kon? Ha, nyoe meunan di Aceh. Saboh negara yang berdiri di atas kerajaannya sendiri secara kedaulatan, berdiri di atas budayanya, dengan agama dan syariatnya. Jadi ketika ada yang melakukan genosida, gobnyan tuntut manyang. Setelah tuntut nyan, barulah mencapai kepada saboh meuseujid. Oh, nyoe salah. Nyang salah cok pulang, salah jak ulang nah. Ya. Nyang meunan lah. Nyang leubeh that pelanggaran HAM. Karena nyoe berkaitan dengan nyawa manusia. Pakriban peunan dilakukan genosida di Aceh dilée, watée DOM, pakriban watée peunan konflik dilée. Nyan kadang anggap genosida nyan, pembunuhan. Nyan, kadang lagée nyoe. Drone meusaji TNI. Nyan. Kon resmi, bak beudé. Neupoh ulôn, tembak ulôn. Drone keunong nyan, keunong HAM. Ulôn sipil. Hana jeuet mat beudé. Nyan. Kutembak droe ulôn hana keunong HAM. Maka tidak berlaku HAM nyoe kepada, contoh laju kepada GAM. Memang nyan cit ka jiteupeugah kon dikab lé pikeran. Apapun cerita, kalau nyang tuha nyang meunoe, oh, harus bersabar. Ya. Si pakri salah meugari, dipok lé moto. Ya. Pakri lé. Kok moto nyan? Salah moto. Nyang meunan lah. Wak pakri mantong ayah nyoe bunoe. Maka, tapoh aneuk. Tapi ayah nyang salah. Pai cit ka salah aneuk ditoh ié peunan lam pingan, ditoh ék, itu taseupot. Ikah pi, ni peusalah ayah jih tu. Cit ka lagée nyan. Ha, peulsafah lam udeb cit ka lagée nyan. Berarti lagée pemberontak nyan hana keunong ni? Hana pemberontak, hana keunong. Contoh seperti lagée GAM. Baroe hana keunong, hana berlaku HAM bak awaknyan. Ya, ka lagée nyan. Nyang keunong HAM tu, lagée ureueng meunoe, ureueng rayeuk. Ureueng ka resmi. Iya, iya, iya. Ya, nyang meunoe ka hana resmi lom. Ya, nyoe ka hana resmi nyoe. Oh. Maka jih, geutanyoe menjadi seorang ketua, seorang kepala, seorang pemimpin, harus bersabar. Ya, harus bersabar. Bagaimana cara lah? Karena dalam tanyoe meumimpin nyoe meunoe, tapimpin rakyat ramé nyoe meunoe, ibarat peugah, beucarông-carông. Beucarông, beubijaksana, berwibawa, bak le lah peue nyang bisa tanyoe. Mengayomi, ya. Karena meunyoe gét ta-antok, lam bak jok, teubiet nira. Teubiet nira. Tapi nyoe hana gét ta-antok, suroe tuntok, dok tameudawa. Dok tameudawa. Meunyoe gét tapeulaku, boh labu. Cit kaya. Tapi nyoe hana gét tapeulaku, aneuk teungku. Cit beulaga. Ya, gini.